Boję się ciebie. Patrz. Nowe klocki. Dla ciebie. Odwiedzaj go część. On czeka. Dobrze wie, jak bardzo cię zranił. Czasem u niego bywam. On dał ci życie. A potem je spieprzył. Teraz tego żałuję. Może. Ale wspomnienia bolą. Tylko ty możesz to być. A kłamstwa, obietnice, strach w oczach dziecka? Hę? Błądził, ale tak jak ty, szuka Boga. Tak jak Hiob był sprawdzany, tylko że nie podołał. Wciąż walczy i liczy na ciebie, ojciec. Każdy ma tylko jednego. Krzysiu. Zawsze tak do siebie mówisz. Krzysiu to, Krzysiu pstro, Krzysiu sram to! Ten łuk już prawie w rękach trzymałem. Tak bardzo o nim marzyłem. Obiecywałeś, a ja czekałem. Nigdy mi go nie dałeś! W przedszkolu patrzyli na mnie jak na bohatera. Uratowałem Monikę przed furią Artura. Wszyscy o tym gadali. Przyszedłeś mnie odebrać. Dumny stałem przed tobą. Pomyślałeś, że ją pobiłem. Dałeś w pierdol! I upokorzyłeś! Bo przepraszać musiałem wszystkie małe dzieci. Nie mogłem pojąć tego. W jednej chwili z nieba do piekła. Bardzo lubiłem jeździć z tobą autem. Siadałem na twoich kolanach, czułem się królem szos i nagle lądujemy w rowie. To jeszcze nic. Kiedyś tak bardzo się bałem, zostawiony na wieczność w zamkniętym maluchu. Dzwonki? Róbmy razem dzwonki. One znów na chwilę zbliżą nas do siebie po wielu latach rozłąki, a potem będziemy mogli je sprzedawać i... Wspólne dzwonki też. Kupy nie chciały się trzymać. Krzywe jakieś i z fałszywym dźwiękiem. Tato? Tato? Ktoś widział mojego tatę? Tato!
przedszkola wiem, że demon mieszka w butelce. Wtedy pierwszy raz byłem na bani. Jakbyś się przysnął do tej butelki coli z prądem, to cię ciężko było oderwać! Gotka parol! Tak bardzo pragnąłem waszej bliskości. Tak bardzo! Ale nie śpiąc ciągle między wami. To Iwonka miała takie ciulate pomysły. A przegadać się i nie dało. Obejrz! Już wtedy chciała cię mieć na oku. Rozbite w furii figurki. Rozbite w furii figurki. I sprzedane obrączki ślubne. I bezcenne monety, które podarował mi dziadek. Sprzedałeś nawet mój karnet na mecze! Wszystko po to, żeby się schlać.